Ашьапылампыл, анапылампыл, стритбол уҳәа ҳаамҭа иақәшәо аспорттә дәаҟны аҿар аџьџьаҳәа аамҭа рхыргартә, маха шьахала иӷәӷәахартә аҭагылазаашьа роуеит. Ари обиект аартра хҭыс дууп изызҳауа абиԥара рзы, ахәыҷқәа гәырӷьаҵәа адәыр аԥхьатәи аԥышәара иахрыжьуеит. Ҳара ианҳарҳәоз даараӡа ҳгәырӷьеит. Иаҳгәаԥхоит абри иаадыртыз ашьапылампыл ахәмарра азыҳәан, абаскетбол азыҳәан. Уара иарбан спорт хкы иаҳа иузааигәоу, џьарак уамоу? Ашьапылампыл. Аргәын 18 аҭыӡҭыԥ аҿы аспорттә дәы аргылара иалагеит жәабранмзазы. Ари Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵаз ҳамҭоуп. Аҭыԥантәи анхаҩцәа ражәақәа рыла, уажәшьҭа ргәы ҭынчуп рхәыҷқәа аамҭа ахьырхырго аҭыԥ ашәарҭара ахьацым. Зегь рыла агәырӷьара ацуп. Ҳхәыҷқәа, ҳмоҭацәа зегьы игәырӷьо, абарҭ аҿар рзоуп ҳаԥсы зҭоу. Ҳхәыҷқәа ианакәызаалакгьы ихараны ицон, ихыҟаз ҳзымԥшаауа. Аха уажәы ҳааигәара иҟоуп, ахәыҷқәа зегьы ара еизоит, даараӡа иҭабуп. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аспорттә дәы дахәаԥшит, уаҟа аамҭа зхызгоз ахәыҷқәа аҭыԥ ҿыц шыргәаԥхо дразҵааит, дара аспорттә мыругақәа рхархәашьа шырдыруа идырбеит. Ты молодец. Нравится комплекс? Тяжело? Использовать самые качественные материалы, самые лучшие технологии, которые нам известны. Также по запросу жителей этого района сделали дополнительное благоустройство, то есть делали действительно от души, искренне, не на галочку. И я надеюсь, что это придаст дополнительный импульс для развития в целом и спорта в Абхазии, да, сделает спорт более доступным для детей, для жителей. Хотел бы поблагодарить тех, кто реализовывал этот проект. В первую очередь, конечно же, этого не могло случиться без поддержки руководства Российской Федерации. Сгәы иаанагоит, ас еиԥш иҟоу акомплексқәа иҵегь аизҳара ԥыҭк азаҳуроуп. 12 комплекс ҟарҵоит, уа ари амчыбжь иҭагӡаны ахыркәшара иазнеиуеит, егьырҭ иаанхаз быжьба, урҭгьы ари амза нҵәаанӡа ҳалгоит. Ас иҟоу акомплексқәа акраҵанакуеит аргылара. Иҟазҵаз, ихылаԥшыз зегьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәап. Ари аспорттә дәы Аҟәа ақалақь Ахадара абаланс иқәыргылоуп, уажәшьҭарнахыс иара ахылаԥшра рнапы иануп. Это очень важное событие. Здесь, в таком густонаселённом микрорайоне, очень много детей, которые действительно нуждались в таких площадках. Мы, как администрация города Сухум, благодарим коллег из Российской Федерации. Принимаем объект, качество на высшем уровне, значит, принимаем на баланс, и дальнейшая эксплуатация и обслуживание объекта тоже за администрацией города Сухум, будем бережно эксплуатировать. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусутә план аҳәаақәа ирҭагӡаны убасгьы даҭааит акаҭран ақәҵара иахьаҿу Гәымсҭатәи амҩа. Уаанӡа араҟа аԥхынра цәгьала асаба гылон, аӡынра аҳәынҵәа еизон. Ааигәа-сигәа инхо, изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьан рус иахаҵгыларц азы. Убас дара ашәҟәы рҩит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат аҩбатәи алхратә ҭыԥ хада зыдҳәалоу Асҭамыр Герхелиа ишҟа. Апроблема Аԥсны Ахада иҿынӡа инеиган, убри алагьы рашәарамза 5 рзы ихацыркын Гәымсҭатәи амҩала акаҭран ҿыц ақәҵара. Аусурақәа мҩаԥнагоит Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа. Проводим капитальный ремонт улицы Гумистинская. Общая квадратура улицы составляет 4700 квадратных метров. Лимит финансирования составил 9 миллионов 800 тысяч рублей. Работы были начаты 5 июня, срок завершения планируется на 11 июня. Аԥсны Ахада Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ даҭааит, араҟа арҵаҩратә еилазаара дырԥылеит, аԥышәарақәа рымҩаԥысшьа еиликааит. Бадра Гәынба аргылаҩцәа адҵас ириҭеит ашкол ахаҿра еиҭашьақәдыргыларц. Оказывать содействие по восстановлению, капитальному ремонту фасада, внешнему облику. А все остальные вопросы, которые актуальны, распишите, дайте нам знать, чем мы можем быть полезны для школы. Тем более для моей родной школы, которая я проучился, ҭабуп, да, аманшәалара, ақәҿиара дуқәа. Очень приятно, конечно, родную школу вы не забывайте, это Да, мы так. Спасибо. Так, ну, у нас в этом году выпускников 55, это 11-е классы. К сожалению, в этом году у нас нет медалистов, но на следующий год у нас будет, дай бог. Убасгьы Аԥсны Ахада Аиааира 30 амҩаҟны аспорттә дәы даҭааит, уи аҭагылазаашьа уаргәырӷьартә иҟаӡам. Убри инамаданы аиԥыларала ахәылацәа рнапы ианиҵеит аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа азгәаҭан ирымазарц. Распланировать её, эту территорию, по площадкам, и тренажёрная площадка, и сохранить историю с футбольным полем. Если получится как-то развить и баскетбольную секцию как-то сюда добавить. Это можно на одной площадке такую универсальную сделать. Да, баскетбол, да, мини-футбол. Да. И, конечно, закрыть территорию. Да, надо будет обязательно закрыть. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.